សួស្តីបងប្អូនថ្ងៃនេះយើងរៀនគេអាស័ព្ទដែលប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃគឺ daily activities wake up ភ្ញាក់ពីដេក I wake up at 5 o'clock every morning I wake up at 5 o'clock every morning ខ្ញុំភ្ញាក់ពីដេកនៅម៉ោង 5 ជារៀងរាល់ព្រឹក get up ក្រោកពីដេកI get up at 6 o'clock every morning. I get up at 6 o'clock every morning. ខ្ញុំក្រោកពីដេកនៅម៉ោង 6 ជារៀងរាល់ព្រឹក Take a bus. Have a bus. ងូតទឹក I take a bus before I take a bus before going to bed. I take a bus before going to bed. ខ្ញុំងូតទឹកមុនពេលខ្ញុំចូលដេក Listen ស្ដាប់ I listen to music every day. I listen to music every day. My mother listens to the radio every night. My mother listens to the radio every night. Cook ចំអិន cook breakfast cook lunch cook dinner cook ចំអិន cook breakfast ចំអិនអាហារពេលព្រឹក cook lunch ចំអិនអាហារថ្ងៃត្រង់ cook dinner ចំអិនអាហារពេលល្ងាច My mother cooks breakfast My mother cooks breakfast ម្ដាយរបស់ខ្ញុំចំអិនអាហារពេលព្រឹក I always cook lunch I always cook lunch ខ្ញុំតែងតែចម្អិនអាហារថ្ងៃត្រង់ Let's cook dinner together Let's cook dinner together តោះយើងចម្អិនអាហារទាំងអស់គ្នា Have breakfast ហូបឬក៏ញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក Have lunch Have dinner Have breakfast ញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក Have lunch ញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ Have dinner ញ៉ាំអាហារពេលល្ងាច I have breakfast before I go to school I have breakfast before I go to school ខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកមុនពេលខ្ញុំទៅសាលារៀន She always has lunch alone She always has lunch alone នាងតែងតែញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកសំទោសនាងតែញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់តែម្នាក់ឯង We always have dinner in the restaurant We always have dinner in the restaurant ពួកយើងតែងតែញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចនៅភោជនីយដ្ឋាន Okay Go to school ទៅរៀន Go shopping ទៅទិញអីវ៉ាន់Go to the market ទៅផ្សារ Go to the pagoda ទៅវត្ត Go to somewhere ទៅទីកន្លែងណាមួយ I go to school by bike ខ្ញុំទៅរៀនដោយជិះកង់ My sister always goes shopping on Sundays My sister always goes shopping on Sundays បងឬក៏ប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំតែងតែទៅទិញអីវ៉ាន់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃអាទិត្យអញ្ចឹងកិច្ចអាស័ព្ទដែលប្រើជាមួយនេះ my sister ហ្នឹងពឺ C គឺ go ដាក់ es ហើយ Sunday មាន s គឺមានន័យថា every Sunday Let's go to the market តោះយើងទៅផ្សារ My grandmother goes to the pagoda on Buddhist days. My grandmother goes to the pagoda on Buddhist days. យាយរបស់ខ្ញុំទៅវត្តរៀងរាល់ថ្ងៃសិល Buddhist day ហ្នឹងគឺថ្ងៃសិល I will go to Phnom Penh tomorrow. I will go to Phnom Penh tomorrow. ខ្ញុំនឹងទៅភ្នំពេញនៅថ្ងៃស្អែក Do the laundry បោកខោអាវ
I usually do the laundry on Sundays I usually do the laundry on Sundays ខ្ញុំតែងតែបោកខោអាវខ្ញុំជាធម្មតាបោកខោអាវនៅរៀងរាល់ថ្ងៃទឹក hang the clothes ហាលសម្លៀកបំពាក់ I hang the clothes after I do the I hang the clothes after I do the laundry I hang the clothes after I do the laundry ខ្ញុំហាលសម្លៀកបំពាក់បន្ទាប់ពីបោកខោអាវរួច iron the clothes បកថាកត់សម្លៀកបំពាក់ I iron the clothes on Sundays I iron the clothes on Sundays ខ្ញុំអ៊ុតសម្លៀកបំពាក់រៀងរាល់ថ្ងៃទឹក make the bed រៀបចំគ្រែ I make my bed after I get up ខ្ញុំរៀបចំគ្រែបន្ទាប់ពីខ្ញុំក្រោយពីដេក Okay brush the teeth ដុសធ្មេញ I brush my teeth 3 times a day ខ្ញុំដុសឆ្ងាញ់របស់ខ្ញុំ3 ដងក្នុងមួយថ្ងៃ brush your hair ឬក៏ wash your hair បើថាកក់សក់ I brush my hair 3 times a week ខ្ញុំកក់សក់របស់ខ្ញុំ3 ដងក្នុងមួយសប្តាហ៍ do or wash the dishes wash the dishes លាងចាន I don't like doing the dishes ខ្ញុំអត់ចូលចិត្តលាងចានទេ sweep the floor បបោសផ្ទះឬក៏សម្អាតផ្ទះ I sweep the floor 4 times a day ខ្ញុំបបោសផ្ទះ4 ដងក្នុងមួយថ្ងៃ cut the grass កាត់ស្មៅ I cut the grass on weekends ខ្ញុំកាត់ស្មៅរៀងរាល់ថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ watch television I don't watch television at night ខ្ញុំមិនមើលទូរទស្សន៍ទេនៅពេលយប់ read books អានសៀវភៅ read a newspaper អានកាសែត read a magazine អានទស្សនវដ្តី read a novel អានរឿងប្រលោមលោក read a comic books អានសៀវភៅកំប្លែង take a photo ថតរូប I like taking photos and post them on Facebook ខ្ញុំចូលចិត្តថតរូបហើយបង្ហោះរូបភាពចូលទៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook go for a walk ដើរលេង let's go for a walk with us តោះទៅដើរលេងជាមួយពួកយើង Okay play with friends ដើរលេងជាមួយមិត្តភក្តិឬក៏លេងជាមួយមិត្តភក្តិ In my free time I always play with my friendsពេលតនេរបស់ខ្ញុំតែងតែលេងជាមួយមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំ exercise ធ្វើលំហាត់ប្រាណ I exercise every morning ខ្ញុំធ្វើលំហាត់ប្រាណជារៀងរាល់ព្រឹក Okay do homework ធ្វើកិច្ចការសាលា My sister does homework every day ចឹងនេះការ present simple គេអាស័ព្ទដែលប្រើមួយ she he it គឺត្រូវតែបន្ថែម s ឬ e ចឹង do ភ្ជាប់ដោយ o បន្ថែម es
do the housework do housework do housework ធ្វើកិច្ចការផ្ទះ My sister does housework every day បងស្រីរបស់ខ្ញុំធ្វើកិច្ចការផ្ទះជារៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹង homework គេនិយាយអំពីកិច្ចការសាលាហើយ housework និយាយពីកិច្ចការផ្ទះដូចជាបបោសផ្ទះលាងចានអីហ្នឹង put on makeup ផាត់មុខ My sister always put on her makeup before she go to work My sister always puts on her makeup before she goes to work My sister always puts on her makeup before she goes to work បងស្រីរបស់ខ្ញុំតែងតែផាត់មុខមាត់របស់គាត់មុនពេលគាត់ទៅធ្វើការ get home ដល់ផ្ទះ My sister always gets home at 7 p.m. My sister always gets home at 7 p.m. បងស្រីរបស់ខ្ញុំតែងតែមកដល់ផ្ទះនៅម៉ោង 7 ល្ងាចសូមអរគុណចំពោះការតាមដានស្ដាប់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលជាទេវតា